Azul. Tarbaɛt n l'Olympique n Uqbu akked tin n Muludya n Rwisat rebḥent timliliyin-nsent tis snat tilɣuɣa useggas-akini. Akken teẓram, tarbaɛt n Uqbu terbeḥ timlilit-ines tamezwarut ssmana iɛeddan, donc zdat n l'USM Mustɣanem, yiwen yiswi ɣer ulac. Ass-akini terna terbeḥ terbaɛt n Muludya n Wehran i d-yerzan ɣur-s s yiwen yiswi ɣer ulac. Ma d tarbaɛt n MB Rwisat neɣ Muludya Rwisat, nettat terbeḥ timlilit-ines tamezwarut zdat n la JS Ṣawra deg unnar n Ṣawra. Bacar sin yiswiyen ɣer yiwen. Ass-akini terbeḥ timlilit-ines zdat n, amek i s-qqaren, zdat Lbeyyeḍ, yiwen yiswi ɣer ulac. D ayen i yeǧǧan, surtout MB Rwisat mi tesɛa une différence de but meilleure, attan deg umkan amezwaru, akka d-tettwalim dakini, tettabaɛ-itt-id l'Olympique n Uqbu, setta tneqqiḍin ula d nettat, voilà. Donc, umbeɛd rnu-yas CSC akked Lmuludya Wehran, Sṭif, l'USM Xancla, Cclef, Paradou, ad tṣubbeḍ d akessar. Ass-akini, timliliyin, donc, i d-yellan, MB Rwisat 1, Lbeyyeḍ ulac, Sṭif texdem match nul deg unnar-is, yiwen yiswi ɣer wayeḍ, zdat la JS Ṣawra, ma d l'Olympique n Uqbu terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac, zdat n Muludya n Wehran. Azekka ad d-ilint tlata temliliyin, Cclef contre Xancla, Mustɣanem contre CSC Constantine, CRB contre Paradou. Ma d slazekka n wass n lḥedd, ad urarent, ad d-ilint snat temliliyin, l'USMA akked Lmuludya n Lezzayer, Ben Ɛeknun akked la JSK. Ad d-nini kan, donc, timlilit i d-itteddun, tarbaɛt n la JSK, nettat akked Ben Ɛeknun, ad d-tili deg unnar n 20 ɣuct di Lezzayer Tamaneɣt, ass lḥedd, donc, 31 ɣuct, ɣef 5 n tmeddit. Les arbitres n temlilit akini, d les arbitres désignés, d Ɣurbal, Furari akked Buzit, wikini les principaux arbitres, ad yili quatrième arbitre Boutra, l'arbitre la VAR Dahar, l'adjoint-ines Rezka. Voilà donc d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef ass wis sin tilɣuɣa, donc, akken teẓram, JSK tesɛa match en retard, nettat akked l'USMA, wass amezwaru n tilɣuɣa, ama nettat am CRB d Lmuludya n Lezzayer, sɛant un match en retard, ttwaxelfen i wass nniḍen. Voilà, donc, le point de vue, le point de situation, bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ akkagi. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ, neɣ uqbel kan ad nruḥ, yeffeɣ-d tameddit akini sɣur la JSK yiwen lexbar i d-iqqaren belli la JSK tettxebbir les supporters-ines belli testenya de façon officielle l'accord-ines, le transfert n umyurar-nni arusi Ivan Ignatiev, donc il est transféré à le club russe iwumi qqaren Football Club Orenburg, donc officiellement atan yettaxer di la JSK, iruḥ ar terbaɛt nniḍen di tmurt-is, di tmurt n Rrus. Ignatiev, ḥaqiqa, c'est un très bon joueur. Malheureusement, akka, yebɛed ɣef tmurt-is, lɛerb, lɣerba tuɛar, lɣerba tuɛar. Ccix Lḥesnawi i tt-iɣennan akkagi. Voilà, ad s-nini bonne chance quand même. Yurar, yewwi-d kra n les buts dakini d la JSK. Ay ifuk weɣrum-is daki ɣur-neɣ, ifuk wurar-is dakini. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ar tufat.